Oh, rumah urang pakek ko. Assalamualaikum. Yo, pakek. Waalaikumsalam. Iyo, tunggu sabanta. Dah, pakek dah. Iyo, tunggu sabanta, dah sadang ambiak kopi. Aduh, urang dah. Dah, pakek. Iyo, tunggu sabanta. Pakek dah, pakek. Tunggu sabanta ni, ambiak kopi. Okak urang. Alek ambiak kopi nyo mamakak di lua tu. Ah, marabik-rabik sana mah. Pakek dah. Dah yang namo Anto. Dah, adiak den lah. Hah? Adiak den. Hah? Adiak den, adiak. Udah, oh, adiak. Iko ado pakek dah. Teh namo Anto untuak adiak dah. Ndak ado sangkek deh. Hah? Dia ndak ado sangkek deh. Pakek untuak adiak dah. Oh, untuak adiak den. Iyo. Pakek untuak adiak dah, dah, teh namo Anto. Makak san mah. Hah? Ama makak san. Hah? Bukak dah, bukak dah mah. Panek dah mangicek dah. Bukak lem lah dah. Ama makak san tu abih pintu dendang tu. Foto je dah. Eh, ndak, ndak foto-foto dah. Hah? Ndak, ndak foto-foto tu. Foto je dah. Foto untuak tando bukti. Ndak, ndak foto-foto deh. Hah? Hah? Den ndak bafoto tu. Ndak, untuak tando bukti wak dah foto pakek setek dah. Ndak, yang, ndak. Dah. Den ndak bafoto deh, den. Ndak, untuak tando bukti ka kantua se, ku ndak dah, ndak ado narimo pakek dah, nyo teh namo Anto, ndak untuak dah dah. Beko ndak pacayo Anto ka den beko. Eh, den ndak foto-foto deh, maleh foto-foto yo. Foto duo patik di dah. Duo patik. Tando bukti ka kantua sen. Ah. Eh, den ndak foto-foto yo, den mangopi se alun jak tadi deh, ka. Hah? Den alun mangopi leh, den alun mangopi. Eh, andeh, ha, ha, ha. Mangicek tadi. Ndak lah paralu mandi, dah foto se setek eh. Den alun mangopi leh deh. Rusak pakek adiak dah, dah. Foto setek dah. Duo patik di eh. Den ngopi dulu, ngopi dulu. Hah? Di talingo ang kama, kali, ha, ka, ha, sang jak tadi mah. Eh, ndak foto se. Den alun minum leh, deh, kah? Iyo, minum lah dah. Ah. Batua yo dah? Deh. Hah? Tapi bafoto kecek ang tadi, deh. Andeh talingo ang kama pai ka den. Batua se dah. Gaya dah. Ado apo dah di tangan dah. Pakek dah di tangan dah. Pakek dah tu di tangan dah. Dah pacik di tangan pakek dah, dah. Yu ka lai den pacik ko ah. Iyo. Ndak, ka bawah setek dah. Jan ka ateh bana. Ka bawah setek dah, jan ka ateh bana. Alah, dari bawah ko, alah, alah. Eh, andeh eh. Agak ka ateh setek dah. Ah. Agak ka ateh setek dah. Ndak, ndak tagak dah duduak san, tapi ang suruah ka ateh. Ha? Ha, tu dah. Deh, talingo ang kama, deh, andeh ang lah ka eh. Ndak pakek ka ateh dah, ka ateh di siko dah, tak ado ka bawah lagi. Ha. Tu ndak nampak muko dah, dah. Ah, tu ah. Eh, bawah se lah dah. Bawah se lah. Ang ka bafoto den indak kah? Ha? Ang ndak ka foto den? Iyo foto dah. Sabanta eh. Deh, kok, deh, den kok aden duduak samo den lain baranti lah. Lain kecek ah, lain, lain jin. Cek lai dah. Lain tu ah, den ah. Ha? Ha? Eh, den salah lah, ngalem bo mangicek lah, ndak. Talingo ang, lai laweh, tapi ndak mandanga. Oh, barasiah talingo tu, mandeh ciek urang. Indak. Ah, buek video ciek dah, kecek kami, saya telah menerima paket ini dari Cok Patuh buek anto. Cok Patuh buek anto. Buek tu stek dah. Cok Patuh buek anto tu. Iyo, mangecek lai dah. Deh. Mangecek lai dah. Jadi! Eh, andeh. Oke. Ko deh, aia deh lu nabiah lah, apo-apo jak tading. Dua, tiga. Saya menerima paket ni dari Patuh lah. Ngecek lai dah. Ngecek lai, pi buek video ko ah. Ndak foto dah ngecek lah. Tu sabanta ko ang kecek den manguk-runguk den, tu mangecek den sabanta ko nah. Iyo kecek lah lai dah. Ah, dari gang kecek den. Saya telah menerima paket ini dari Cok Patuh. Ah, itu sudah. Ngecek dah. Iyo ka lah ngecek tu. Iyo dari udah ngecek dah. Udah ngecek? Ya. Saya telah menerima paket ni dari Cok Patuh. Lah. Ngecek lai. Dak lah, lah sen lai ngecek dah. Andeh, andeh, eh. Takah itu den mangecek, ndak je tadanga dek ang deh. Iyo kecek lai lah. Oke, kamera satu, dua, tiga. Saya telah menerima paket ini dari Cok Patuh untuk anto. Angkat. Lah baliak. Lah hapus. Tu a guno sabanta ko ang buek-buek pit deh. Bantuak lai ndak paralu dari kanti dah foto sajo bantuak lai paralu. Dah, dah itu sajo dah. Tu payang lai. Hah? Hah? Payang lai. Iyo, payang lai, minta paket pek tamu lain. Dak tadi dah lai. Hah? Nak kopi ang lu. Hah? Pai, pai lah, pai lah, pai lah. Alah urang. Lah pacah ampadu di mangecek ka inyo, dak tadanga di. Itu bantuak mantap paket inyo, eh. Mangecek anak lunaknyo, bia marabik-rabik se mangecek. Wah, anu hari. Apa lu dah? Deh. Hah? Makasih. Ya. Talingo laweh, ndak lah mandanga. Biar abih lah mangecek die. Alah, lamo tingga siko, Dek? Alah, Bang. Alah? Alah. Udah mancari-cari alamat siko ka mantan pagiriman urang. Oh, alamat sia tu dah? Banyak siko. Cuman Pin ni sih, dekek-dekek mah lah rumah Pin. Oh, siko dah. Siko? Iyo. Oh, siko. SMA 1 dulu, nak? Eh, iyo dah. Lah kenal udah? Ndak. Ah, kenal kok, lah susah apa wajah, ah. SMA 1, nak? Iyo, tapi ndak ado kenal dah, dah. Ndak ado kenal dah. Iyo. SMA 1 mah? SMA 1 Solok. Oh, SMA 1 Solok. Iyo. Oh, udah di Padang kan udah. Oh. Ado nomor HP, bisuak kalau apo-apo udah mananyo alamat udah kan. Nah, itu kan Iyo. Gampang udah. HP. Ah, catat siko ah. Ah, deh. Ah, catat siko. Ko. Oh, iko. Iyo. Beko kalau tatanyo alamat ko, malam kalau apo beko kan. Jadi supayo ndak sasek-sasek udah. Yo sampai malam dah mantan paket kan? Ndak mantan paket, mananyo alamat san malam. Oh. Ah, udah. Telepon beko-beko kah? Siko mah Pin ya? Iyo, siko. Ah, siko. Pin, Pak? Iyo. Eh, paket, Pak. Paket? Pin, iyo, Pin. Ayo. Wah, ah. Paket. Ah. Ko yang dari CP Cok Patuih? Iyo, Pak, CP, apo, Pak? Paket pengiriman, Pak, jasa pengiriman, Pak, tu, Pak. Ko paket dari Papua mah, Pak, kiriman. Ndak, Pak, awak ndak dari Papua, awak dari paket lai siko, Pak. Iyo, maksudnyo isi paket ko dari Papua. Ko anak lintah sih ko mah. Bibik ko. Pak. Ah, Foto ciek, Pak. Foto. Oke, foto lo, kan? Iyo, Pak. Ah, lah, Pak. Lah. Lah, Pak. Numpang duduak sabanta, Pak. Duduak sabanta. Yo, yo, iyo, ndak ado lah. Hah? Ado, iyo. Deh, si Maini maimbau tadi tu, apolah ka rumah tu apolah? Oh, ado. Yo, antah baju julo, antah manga tu lah. Ado. Anak, Pak? Hah? Anak? Di dalam lah ambo jalehan, yo. Hah? Di jalan lah ambo, lah, masuak dalam lu. Masuak dalam lu? Masuak dalam lu. Ah. Minum? Yo, dapek minum dalam. Ah, tu, Pak. Yolah, Pak, cik. Awak bujang tu, Pak? Ah. Duduak. A guno minta-minta nomor WA den? A guno, eh? Kok ka maanta paket, maanta paket ajo lah. Jan digaduah bini urang. Tu bini den tu mah, bini den tu mah. Bini den tu mah. Ampun, Pak. Barangkek. Hai. Hai sakali. Ha! Ndak paket sen nyo anta, bini awak nyo gaduah ko lah. Singgang ikan. Bu. Ha, baa kok model iko wajah Rio ko? Tasialia tadi, Bu. Iyo bana lai tasialia. Iyo tasialia, Bu. Ibu lah banyak dapek laporan dari urang, Rio manggaduah bini urang karajo Rio. Tak ado doh, Bu. Mintak nomor HP an se awak, yo, Bu. Kini lah kabijakan dari kantua. Rio ibu pecat. Hah? Deh, awak lai apo, Bu? Awak tu awak ka makan lai, Bu. Baju ndak ado lah, Bu. Ndak bisa ibu doh. Iko apo, Bu? Ko gaji Rio yang terakhir ibu agian. Hah? Di muko kah? Jatuah. Hah? Jatuah. Hah? Jatuah. Den kanai pecat, Yang. Hah? Kanai pecat. Hah? Wah, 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 sapa kanai pecat? Kanai pecat, Yang. Wah, wah, ni. Bagai se karajo tu, yo. Doh. Ibu. Godok baa karajo ko? Hah? Godok baa karajo ko? Baa tu, Bu? Ibu lah banyak dapek laporan dari urang. Mailangan paket urang, mangecek a ka a se. Eh, Bu, bisuak ndak ulang, Bu. Apo, Bu? Honda ilang, Bu. Ha, ilang lo Honda dek Godok ko. Yo, Bu. Kini giko Godok, Godok buliah karajo di siko, tapi salamo satahun indak ibu gaji. Limo gaji sia, Bu? Indak bagaji doh. Hah? Indak bagaji. Hah? Satahun? Yo. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak sadonyo, jan lupo saksikan Garundang akan tampil di Batusangka tanggal 25 Oktober. Itu acara, Mak? Acara panen hadiah BRI Simpedes. Beberapa hadiah di antaranya. Ado hadiah utamonyo Suzuki R3, ado Honda, dan banyak hadiah menarik lainnyo. Tampeknyo di lapangan Cindua Mato, Batusangka. Nah, terbuka untuk umum, datang ramai-ramai untuk menyaksikan Garundang. Iya. Oke, guys. Paket dah. Yo, tunggu sabanta. Paket dah, paket. Tunggu sabanta. Lanjut dari situ, dah. Iya. Bagai sen lah, foto-foto lah, gai. Hah? Hah? Den minum kopi den, foto-foto je. Hah? Den nak foto den, den. Pakak kah? Ndak, den, tu, den ka pai, jan pai mandi lah, lai. Eh, den foto-foto den ngopi den kah? Hah? Den mangopi deh, dah. Ha. Ndak. Akah-akah tu nyak tadi mah. Terus, terus. Eh, andeh. Ha, ha, ha. Ngecek tadi. Ndak lah paralu mandi, dah foto sajo setek, eh. Den lu mangopi deh, deh. Rusak pakai adik dah, dah. Foto setek dah. Duo patik dia, eh. Den ngopi dulu, ngopi dulu. Hah? Den lah naik. Den lah naik tadi. Tak benar lah. Ah. Itu aja dah. Deh. Hah? Tapi bafoto kecek ang tadi, deh. Andeh talingo ang ka ma pai ka den? Betul tak dah. Gaya dah. Paket dah di tangan dah. Paket? Paket dah di tangan dah. Di tangan? Iyo, paket dah, dah pacik di tangan dah. Yo, ko den pangan namo ko kah? Ah, iyo. Enggak, ka bawah setek dah, jan ka ateh bana. Ka bawah setek dah, jan ka ateh bana. Alah, dari bawah ko, alah, alah. Eh, andeh, eh. Ateh sancak dah, bia nampak di kamera. Jadi den salah urusan, eh, lah. Den sakik utak den jadi yang palu. Sorry, sorry, sorry. Yo, kecek lah, lah. Oke, kamera satu, dua, tiga. Saya telah menerima paket ini dari Copato untuk Anto. Tapi bantuak lah, ndak paralu video ko dah. Tidak paralu video. Hah? Di muko kah? Jatuah. Hah? Jatuah. Hah? Jatuah. Di ma? Hah? Di ma? Hah? Pakak lah kau. Yo, cut.